Fakta unik tentang kacang tanah. Kacang tanah sebenarnya bukanlah kacang, melainkan legum yang tumbuh di bawah tanah. Kacang tanah kaya akan protein dan dapat menjadi sumber protein nabati yang baik. Kacang tanah mengandung lemak sehat yang dapat membantu menjaga kesehatan jantung, mengurangi risiko diabetes, dan meningkatkan kesehatan otak. Kacang tanah digunakan dalam berbagai masakan di seluruh dunia, seperti saus kacang, gorengan, dan kue. Beberapa orang memiliki alergi kacang tanah yang dapat menyebabkan reaksi serius, sehingga perlu diwaspadai. Kacang tanah adalah salah satu komoditas pertanian yang penting di banyak negara, terutama di Asia dan Afrika. Itulah beberapa fakta unik tentang kacang tanah. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.